ja tere tulemast tagasi siia stuudiosse, kus meiega on ühinenud võitjameeskonna Tallinna FC Flora kapten Gert Kams mängija pilgu läbi. Kuidas see nüüd kokku võtta, et ütleme publikule üsna sürreaalne kohtumine? Ja ütleme nii, et esimene poolaeg mängisime hästi, lõime väravaid. Teise poolaega ma arvan, et ei saa rahul olla, et lasime endale kaks sellist suhteliselt lihtsalt väravad. Et oleks pidanud paremini tegutsema, et riietsluumist välja tulles veel rohkem nagu ärkel olema, aga kaks sellist, ütleme sellist väravat, millega ei see rahul olla. Kui vaadata algust peale seda mängu, siis tegelikult vist selle kogu selle mängu käigun, et väga kiire tavaväravad määrasid ära. No jah, avaväravatel on sageli nagu selline suur tähtsus, aga ma arvan, et me nagu ei jätnud mängimist pooleli ja lõime veel väravaid, mis oli nagu tähtis. Mida veel selle, ütleme, teise poolaja kohta öelda, et tegelikult tundub, et kripeldama ikkagi vaatamata sellele viie väravallisele võidule on asju, mis jäävad? No jah, nagu ma juba korduvalt ütsin, et need kaks väravat, et need oleksime pidanud ära hoidma. Paide võtsid päris palju riske, mängisid päris suurte jõududega üleval, et oleks pidanud targemini tegutsema. Kas tuli ka palju võibolla tavalist rohkem eksimused mängijatel, nii Paide kui ka teie poole peal? No mina ei hakka Paidest rääkima, et ma võin ka endale tuhka siin pähe raputada, et ei olnud võibolla täna selline kõige parem päev, et saab kindlasti paremini. Selge, aitäh Kert! Aitäh!